Dihita saluhut na kadamang do dainang na hinolongan di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus. Selama Natal ma dihita ang giya matutu marhiti-hiti naong tapestahon ari hatutubo ni Tuhan ta Yesus Kristus si lampatuguhon haporsyaw ta dinalaho madala ni akaryarita jala paposoro hatta hola mangolo ibana. Amanginang tapasada maruhata martanya kita. Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima namang ramoti ati-ati roha do pikra muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Amen. Hurian ni Tuhan hata ni debata na lahu patugun haporsyauta dienek doi sen buku perpesalmen Biddu 105 ayat sada rodia onom asa hujau kami mata payut ma di bagasan ruhata odohatan ni Tuhan. Puji hamuna ma Jehovah baritaho kamu nama guarnai pabotoho kamu nama di tonga-tongannya ka bangso aka pabahenanai edeho kamu nama ibana paluhamu nama parhinaluan upuji ibana marnonangi mahamu taringo tu halongangan akan nabi nahenai sudina tunggulo kamu nama guarna nabadiai malas ni roha maaka na mga lului Jehovah sisiri hamu nama Jehovah doho hagugonai totong malului hamu na buhina sengot tamu nama halongangan akan naong binahenay akatada halongangan naong binahenay dohot uhum akan naruar san pamangan na hamu ali pinopar ni si Abraham na posonay hamu ali anak ni si Jacob aka na pinilinay ido yang gusahana amanginang tung masemura si tutudo makatidakon manang makajongjokon sa luhut na heya taadupi. Manang sa luhut na heya tahilala. Manang na heya taalami. Basa mura makajongjokon ni alana langsung kita makilala. Alana sonaron amanginang gudang do jolma manariaso nakahata makajongjokon nasohya bui manang nasohya di bereng ibana ujungna lam gaddama na dihajongjokon nai aladang topet na dihajongjokon nai amanginang di hata ni Tuhan nasa tuhita dia pala partikyanon dihajongjokon perpesal medo puji-pujian pasangap pun debata. Jala ditogyon ibana do asa saluhu na bangso maka jongjokon pabahenan ni debata. Naung binahin ni debata di tonga-tonga niya kaparngolwa. Bodia jongjokon perpesal men saluhu nai. Anan takas dihilala ibana do panogunoguon ni debata dihilala ibana do pabahenan ni debata dilala ibana do holong ni debata na totong maparmudu-mudu ibana dia kahagaleon na didongani debata ibana dia kahaurangan na dilihat debata kana rekot tu ibana umbahen pabahenan ni debata na sotar dodo yima dido perpesal mema asa hamu mamuji Jehovah mabaritahon guarna pabotohon taringot tu debata tua ka bangso mangedehon taringot debata marhite-hite ka parhinaluan upuji ibana. Jadi sasitong na amanginang ahana pinatupa ni perpesalmen di bagasan turpukon pataridahon bentuk kekaguman ni parpesalmen
di pabahenan ni debatay. Kenapa dia sampai bisa terkagum-kagum? Karena dia menyadari sesungguhnya kalau karena perbuatan mana alanya pabahenan di perpesalmen dang pola songoni holong ni debata. Jala gudang do dosa di ulah perpesalmen. Alai balgani holong ni debata na totong mangarahot ibana, na totong manogu ibana, imamabad ibana, bahwa Allah itu begitu luar biasa. Tuhan itu begitu ajaib. Amang inang, monotarajumi ma, nakata ni Tuhanon, di tonga-tonga niya ka ngulutta. Tentu di sa tahun bolono tahun 2025 tong do tahilala aka panugun-nugun ni debata. Kalau kita boleh jujur, molo ima tapatu pamajuri-juruji di tonga-tonga di ngolutta. Tahun 2025. Kira-kira layak do kita dihaulungi debata? Masukun-sukun. Layak do kita majalu basa-basa ni debata. Molo ala niya kapabahinat. Molo ala niya kahaurangat. Urasa gudang do kita, jalagumudang do kita. Dang layak. Alana gudang do pe akka ulan perdagingon na tapatupa. Olo do pehita si pata mangototoy. Olo do pehita si pata pagada-gada hata. Olo do pehita martois ni rohat wakadongata. Olo do pehita makosomi. Dang layak kita manginang. Alay buasa ditugu-tugu debata hita. Buasa totong dipaujak debata hita satu bagasan partikianon. Pataridahon imaholong ni debata. Naso terdudu. Pataridahon basa-basa ni debata. Tung masay belga situ tuduh holong ni debata tu hita manginang. Kura Jumatta doi. Terlumo bima dia ke pesta Natal natapatupa di tonga-tonga niya kapar ngolota. Amanginang urasa di bulan 12 sonda gudangan Natal natapatupa. Adong menatal marga, Natal arisan, Natal di gereja, Natal di lingkungan, Natal keluarga do iman, dan asing do pe. Dakay bilang kita mungkin akan Natal, nabuy ma tabereng. Alay nagabe suku-sukun, narikot rajumatta. Adong do ipolana. Lam imbaru do rohatta. Lam uli do nang parangeta. Manang sarobang do pe. Do parange. Ado orang sonatal. Jadi amanginang marhite-hite jami taon nang didok matu hita ganuk marsada-sada maka jongjoko pabahenan ni debata. Na parjolo sahali maka jongjoko pabahenan ni debata ikut tarida mai marhite-hite na gabe adong roha. Gabe jolma na madok moliate. Manang secara bahasa Indonesia menjadi orang yang bersyukur. Jadi nungat tahajong-jok ke debata, nungat ilala aka basa-basa ni debata. Mari kita belajar bersyukur di tengah-tengah kehidupan ini. Bersyukur mempermuliakan Tuhan. Bersyukur untuk segala sesuatu yang telah kita terima di tengah-tengah kehidupan. Karena Allah masih terus melawat kehidupan kita. Di mana parjolo? Jolma nama kajongjok konima debata. Iko gabe jolma.
na totong makamulatehon pabahenan ni dibata di tonga-tonga niya kanguluna dada gabe jolma na marumutungot na paduahon marhite-hite jami taon nang didot-dot tu hita ganuk marsada-sada jolma na makajongjok ko debatai ima jolma na totong martoruk ni roha amang inang tarajumi mapesta Natal ta. Ro Jesus tonga-tonga portibion. Gabisa da jolma ibana. Tubuh di bara ni pinahan. Diingahanan nalia. Pataridahon na dipatutoru diri. Na dipatutoru Jesus do dirina. Asa gabe sarubang doh tita. Di bagasan na dipatutoru Jesus dirina gabe sarubang do tita jolma gabe jolma ibana hasarubang ni Jesus gabe jolma da amanginang dada maksud nami sarubang pangalaho ale gabe jolma ibana dita dikon ibana haulion na hasangapon na tujuan na tujuan na asa gabi paneak kita. Jadi dipangido debata. Molo tahajong joko debatai. Ikoni matarida mai marhite-hite na totok kita halak jolma. Manang halak na porsia. Na mangulu di bagasan toruk ni roha. Danga dong be gijang ni roha. Danga dong be ima keegoisan. Martoruk ni roha. Hataridaan. Ni halak na porsia itu Tuhan Yesus Kristus. Na parpudi sahali marhite-hite jami taon nang dipasah matu hita ganuk marsada-sada asa totong adong hamubau ni roha di hita jala pos ni roha manguloy Tuhan. Jadi molo neselaon amanginang olo dope munggil-unggil hapor syauta. Olo dope lumlam pangalahotta. Alay molo sonari nunga dijakon Yesus sita ikomu ba mahita. Ikon ni maholang tu debata mahita marpos ni roka. Ikon holang tibana mahita marpakirimon. Jolma na marpakirimon jala marpos ni roha holang tu debata sabing tarida mai marhite-hite nangoluna imakangolu na tigor dang adong be akangolu nalipe sa lomo ni rohani debata. Amen. Martangya kita. Muliate upasa ruan nami Tuhan taruli kami marhite-hite hatam. Ipaingoto kami asa makajongjoko ko di tonga-tonga niya kangolu nami. Pos rohan nami pargugoom mudo kami patupahoni. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Selamat Natal madihita amanginang. Jala selamat pangaradio diri. Laho mabongoti tau baru. Tuhan mamasu-masu.